Ahah. Miljon korda oli vaja visata. Ma tõid see kena kava. Pimeda selendava langi peale. Päike paistab. Ma ei tea, kas ta siis oli pime või? Ta nii palju kordi oli vaja visata. Miil on ka konksu taga. Ja täitsa sõike koti kala 40 senti äkki isegi. Kõhnake näinud. Jõhkralt ilusad punased täpid. Näevad sõike. Nii, tuli lahti. Ma mõtlesin, et... Aha! Oho! Ilusama! No see võib isegi kilo olla peaaegu. Jube pahasti, jah. Ma tundsin, et hakkab ära minema, kuidagi oli pahasti. Kena kala oli sõike kilo kanti äkki. Ilus kala käis.